Apiyaxa wali kawichatañapawa, walja urunaka muxsañapataki. Mä jukuru uchata 1 litro uma ukatxa wayakhayata, ukatxa apiya wali jarsuta apantata, ukatxa wali jatiyata. Nä jasajixa apiyaxa ukaxa jatitajiwa. Ukatxa apiya apakata khirita, ukatxa uma juskupaxa wali khuyawa maymurutakiwa. Apiyaxa jatiraxa wali muxsawa, pay suma.